Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sakila Nur Salsabila dari kelas 11 MIPA 4. Perkenalkan, nama saya Putri Intan Abdiani dari kelas 11 MIPA 4. Perkenalkan, nama saya Marcella Putri Kirana dari kelas 11 MIPA 6. Perkenalkan, nama saya Fikran Mahdanuha dari kelas 11 MIPA 4. Perkenalkan, nama saya Andrian Fareja Putra dari kelas 11 MIPA 4. Dan nama saya Muhammad Faujan Sonjaya dari kelas 11 MIPA 4. Di video kali ini kami akan menuntaskan tugas fisika dari Bu Juju Julaiha, yaitu tentang praktek membuat mesin hidrolik sederhana.